Assalamu alaikum. Ó mor báiyain, beca beci taajjub lagedde ekkán mosola dehá gela báiyain. Ehón añárar ekkán akéri final insáf solodde thaimor mazé añárattú insáf uzu tawajjo ón sa, insáf faibolla dua gorón sa, insáf faibolla biliyaré, añárar hókkan añára faibolla biliyaré. Añárattú beca beci de asé kinafó Mog Borma terrorist ókkole añáráre genocide goijjé dé, inor exhibit ókkol loiyaré añárattú duniyair muúntu tíyon sa, te añárattú hañda hañda gorón sa, añárattú hátteng maron sa. Te añára híin nogoríyaré, ó mor báiyain, ehón háñccuré táadde tombur bulé boóñl kéla diyé dé. De asé ki nam hoó, añáráre meén hadófottí lari féledde uá, añáráre óur banai féledde hodún. Héçe Mog terroristor tabbe asé. Be maincé hoódde ehón furaiya óigiyoi hoódde tabbe ya. Rifujir mazé tabbe intelligence ókkol furaiya óigiyoi hoódde Bormar tabbe yó, military governmentor Rohingya tabbe yó, baade Mog bagir tabbe yó. Tó Mog bagir tabbe adde military tabbe hítara aam Rohingyare main target ottí, main hadof ottí ki gorí féledde ze, hótai féledde, lari féledde zuwa. Kiyólla añára kamiyabi no foóñsi fán, Mog Bormar terrorist de asé ziti zagói fán. Toi añára hotá hín no buzíyaré, ehón théla loiyaré ezzone hoódde, hoódde ekká subscribe goró, like goró, hoódde ekká share gorí do, ar ezzone sai faró fán. Théla bicí hoódde mozbut óiye, théla bicí cúndor óiye, zobordos théla di hoódde, háñccurá táadde tombur ula óiye. Héen hoór mor báiyain, híte óilde main goru sutar fuaiyá. Ze hotágin hoóra, híte óilde main Mog bagir tabbe yó, military terroristor tabbe yó. Toi hítara zetará héçe main thain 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 bañdíyaré kéla hínor program gorér, kéla hínor anjam dera, hín beggín tabbe ókkola. Annaçir fuain tabbe óigiyoi goi, bolotor fuain, main hadof ottí koumoré lari féler. Hodún gura gura fuain de, kéla tamacá zafan gorí gorí hoóder uá. ICJ r insáf sai, ICJ r bisar sai buli hoiyaré. Lekin hín gorá foittó de. De asé motobor maincótti de asé benar ókkol dóriyaré. Tulatulir mazé fura di félaiye petrol dháli. Hín loiyaré tíya foittó. Héndilla mithalar mazé thalai thalai fura di félaiye, thalai thalai zogora di félaiye. Híinoré benar dóriyaré tíya foittó. Eto cónor eto tarikor mazé ARSA yó no accíl, Kofi Annan Commission ó no accíl. Iín goijjé de híin genocide noó ni hí, dó duniyai ókkol añáráre soóya. Bormaye endilla endilla eto tarik, eto tarikor mazé endilla gorí genocide gorí añáráre hótom goijjé de, ehón te misá hotá hoódde hítare full action lo. Bormar governmentoré full action lo. Soóya ite ki goijjé? Héen hoó hoó añárattú benar dóriyaré, zeilla sandúer mazé hánda hánda gorí félaiye. Mane, zeilla aikka hum mazé mariyaré, rifuji banai félaiye, longca mariyaré, gór duar fura diyaré, lak lak manúic mari félaiye. Mane, lak lak maiyafuaindóre burai goijjé, lak lak de asé ki nam hoó masum ólore fura di félaiye, doijjat dháli di félaiye, mane, ura mari zula bair goijjé. Añárattú mamala híin loi na tíya foittó de mor báiyain. Hearing solodde thaimor mazé duniyaire añárattú híin loi na tíya foittó de. Ehón añára boóñl kéla loi kéla tíya gilam ói. Yá duniyai ki báfibo? Duniyair demakor mazé ki aibó? Itará to cántir mazé iye. Háito giyé de Bangladecor mazé. Boóñl kélaito giyé de Bangladecor mazé. Itaráre Bormaye zulum goijjé de noó. Hotá híkka no zaibó yá. Mor báiyain, Bormar governmentor intelligence ókkol tabbe ókkol furaiya rifujir mazé. Tóile éilla Mog bagir, terrorist Mog bagir tabbe ókkol furaiya. E tabbe ókkole ham híin gorédde yá. Zeto dhoilla hórafati beyadofi asé, tal bazanar mazé maincóre lagai diyé, iskul bili hoi maincóre lagai diyé, boóñl kéla bili hoi maincóre lagai diyé, NGO bili hoi maincóre lagai diyé, londir addat maincóre lagai diyé, héndilla Mog bagir sóru saman háçar mazé Dase kina hon maincóre lagai diye. Ere tabbe ókkol gurot no niya fottire miting gorer hoódde ya. Hín beggín tabbe ókkola. Goru sudar fuain, hín beggín tabbe ókkol. Hotá buzó niya? Hé tabbe ókkole, ó rifujir báiyain, tuáñrare men hadofottí lari félaiyére ziru banai féledde. Tuáñrare kéla lagai don mani, tuáñrare kélaiye kiyé báiye? Tuáñrare haitté de, zena goijjé de, furai diyé de, mari félaiyé de. Híin loiyére tuáñra duniyar moddé tíyo na. Bormar gormentor furafur in kosur, furafur kosurir sáza do, añárare insáf do. Hé hoó hoóiyare tuáñra guzori guzoriyare, benar loiyare tíyo na, zulumor dase ki nam hoó, ezzabit loiyare. Híyan hona ham, yá bon kéla loi tíyaiyó de óile, enju loi tíyaiyó de óile, tabbegiri loi tíyaiyó de óile, duniyaiye ki fáisala dibo? Duniyaittú insáf faiba né? Tuáñra duniyaittú insáf saito giyó de né Bangladecór mazé, náki bon kélaito giyó de? Enju goitto giyó de né? Tabbegiri goitto giyó de né? Mog bagire hána saman añça dibolla giyó de né? Ere afsus. Ó báiyain, lati adde kilhát mazé zaiba goi de duniyaittú. Lati adde kilhát, jáñçar tole óiyare, foor tole óiyare zaiba goi de duniyaittú. E goru suda ham ín gorónor zoriya ya. Ede gumra ókkol guredde ya, miting goredde. E gumra ókkolor hotár mazé tuáñra mitingot zaiyére hín fúno de, e fúniyére ham ín goró de ya. Goru sudar fuain tabbe ókkol ede duñredde no ni? Mog bagir tabbe duñrer. Bormar terrorist gormentor tabbe ókkol duñrer héde. Hé tabbe ókkole miting goredde hín tuáñra fúni fúniyére, e bon kéla saito zoódde ya, bon kéla ódde ya. Enjur dóri félaiyó de ya. Zena kurir dóri félaiyó, talbazanar dóri félaiyó, iskul hoi dóri félaiyó, toblig hoi dóri félaiyó, modarasa hoi dóri félaiyó. Mane, tóile tuáñra men hadok fore, tuáñra insáf fore, tuáñra ki loi zaiba, keéngori zaiba, hoóñtte zaiba, Arkanot dec faiba né, hók faiba né? Kiyólla? Tuáñra mazara loiyére no tíyo duniyar muntí. Tuáñrare ze zulum goijjé, ze jenosaid goijjé, jenosaidor mazara hín loi tuáñrattú aijja dase marar hearing solodde, hearingor cúrur din loti akiri foijjonto onorattú guzara guzuri gorá no foittó, rasta rasta hou diya no foittó. Añára insáf sai, añára hók sai, añára insáf sai. Bormare dase ki nam hoó fáñci diya zouk, Bormare dase ki nam hoó sáza diya zouk. Hé, hoó hoiyére. Sóiya ki goijjé yá duniyai ókkol? Añárare ki goijjé sóiya? Hé, hoó benaror mazé hín loiyére. Yá tuáñrare hín loito no dóitto hone? Bormar tabbe ókkole, ere Bangali gundha yó asé. Bormar tabbe Bangali gundha border fulic ó asé, border guard fulic. Pablik ó asé, Bangali gundha tabbe, Bormar tabbe adde Mog bagir tabbe. Tóile ere Ruáingga, nam Ruáingga, Mog bagir suda tabbe ókkol furaiya. Borma bagir suda tabbe ókkol furaiya. Hé tabbe ókkole miting gorí gorí tuáñrar demakore ki gorí féledde? Men targetottí hótai félaiyére tuáñrare ziru banai koborot di féledde. Tuáñra hín ehsas no gorór? Bon kéla ken diyó thaim ibár mazé goru sudar fuain, rifujir goru suda ókkol, bon kéla ken diyó? Ze bon kéla der, ze bon kélar program gorer, ze bon kélar anjam der, hítare sáçaiyére kotol gorí félo na? Híte noni Bormar ek nombor tabbe, Mog bagir tabbe híte noni? Tuáñrare kélar mocgul gorí félaiyére, tuáñrar mazara loi, tuáñrar ezzabit loiyére, Bormaye zulum goijjé de, jenosaid goijjé, jenosaid goijjé de hín loi duniyar muntí no tíyo fán. Tuáñrare ziru banaiyére di féledde koboror mazé, tabbe ókkole, hínore tuáñra haçi félo, mari félo na, yá ki goru suda talot bazi gila goi, tuáñra insáf faiba né? Insáfor mazé aṭṭu aṭṭa loi za foré, ezzabit loi za foré, insáf faite hát ṭeng mara foré, insáf faite guzara guzuri gora foré. Insáf faite duniyar muntí, duniyai loiye háre de, héndilla mamela hín gora foré. Yá ki, tuáñra bon kélat roi giyó goi, óre mamela solor hór, tabbe ókkole duñriyaré dase sáçai mariyaré, tuáñrare dase ki nam hoó, ziru banai der, ibá hon tal?